Kardong bar benglong pinya video klalo nungnam je thang nai tres mate arji ke men nai asami alang limen ke Felicia Teronpi panang tup chini tai alang le ke bajirong of film long mate alam maja long che pajana ige bang philo lasi pini ke alang le arji ke pena putole pini ke labang so a video putak long lang sinang to tangte a video le start iklo nang Nantum mason kaki karbiang long pen onam chet thang nai actor actress a video lang inverte nangtum handshake channel buchalan subscribe non lapen like tapik non lapen comment man khani gri pinya video kalan sikang ton lo kurwang tu